Bugün sizlere şifalı bitkilerimizden gül hatmi çiçeği, gül fatma, hatmi çiçeği, deve gülü şeklinde isimlerle yer alan bitkiyi tanıtmak istiyorum. Bunlar çeşitli renklerde pembe, beyaz, kırmızı, mor şeklinde olurlar. Genellikle kırsal kesimlerde, avlu diplerinde, boş arazilerde, yol kenarlarında çıkarlar. Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında bunların çiçeklerini toplayıp gölgede kurutmak şartıyla şifasından faydalanılır. Bunların faydalarını sıralayacak olursak genellikle öksürük, balgam, nezle, grip bu tür şeylerde çok faydalıdır. Tohumları bunların çiçeklerden sonra toplanacak olursa kaynatılarak içilirse bunlar da böbrek taşlarına, idrar yollarına çok fayda sağlar. Gripte, nezlede, soğuk algınlığı hastalıklarında çok yararlıdır. Bu çiçekler bu şekilde. Gastrit, reflü, mide ağrılarında da çok faydalıdır. Gaz acısı çekenlere de bunun suyunu içmek şartıyla fayda sağlar. Ağrı kesici özelliğine sahiptir. Bunu çay gibi demleyip ağız içerisinde gargara yapılırsa diş etlerine, çekilmeye, iltihaplara fayda sağlar. Böbrek iltihaplarını ve sinir uçlarına da faydalıdır. Böbreğin çalışmasını sağlar. İdrar söktürücü özelliği vardır. Daha önceden belirttiğimiz gibi böbrek taşlarını döker. Cildin temizlenmesinde de çok faydalıdır. Stres, sinirsel bozukluklarda, uyku bozukluklarında yine bunun çayı kullanılırsa çok fayda sağlar. Ayrıca öksürükte veya balgamda bir bardak süt içerisine bunlardan 4-5 tane koyup 2 diş sarımsağı ezip onu da koyduktan sonra 5 dakika bu sütü hepsini birlikte kaynatıp 5 dakika demlendikten sonra ondan sonra bunu süzüp içerisine 1 çay kaşığı tereyağı konulursa bu da vücut içerisindeki bulunan balgamı atar, öksürüğü keser, gribe, nezleye çok faydalıdır. Bağışıklığımızı güçlendirir. O da bu şekilde. Hepinize sağlıklı, şifa dolu günler dilerim.